Jahimehest on saanud saak, kuna USA välisminister Marco Rubio uus kampaania seab rahvusvahelise kriminaalkohtu otse tema sihikule. Täna arutame tema lubadust, tsiteerin, vajadusel lammutada rahvusvaheline kriminaalkohus kivi haaval ning keskset ideed, mida tuleb selle käigus käsitleda. Mina olen Ilana Maisel-Diamant ja see on Põhiseadus. Haamer langes kohe, kui Välisministeerium alustas ulatuslikku kampaaniat. See hõlmab reisikeelde, viisade tühistamisi, laiemat sanktsioonide kehtestamist kohtule ja nendele rühmadele, kes rahvusvahelisele kriminaalkohtule juhtumeid esitavad. Diplomaatilised kõned Rubiolt endalt ja ülejäänud Välisministeeriumi juhtkonnalt, milles kutsutakse liitlasriike üles Rooma statuudi täielikule hülgamisele. Ja otsene hoiatus, et iga riik, kes jätkuvalt toetub USA julgeolekukaitsele, kuid keeldub kohtupädevust tagasi lükkamast, peab arvestama suurenenud tähelepanuga. Kampaania järgneb varasematele meetmetele alates 2025 aastast, mille käigus on kehtestatud sanktsioonid 11 isiku suhtes, sealhulgas neid, kes on seotud Yoav Galanti ja peaminister Netanyahu vahistamismäärustega. See hõlmab selliseid isikuid nagu Rahvusvahelise Kriminaalkohtu peaprokurör, mitu kohtunikku ja ÜRO eriraportöör. Nüüd, neile, kes jälgivad Iisraeli raskusi kohtus, võib see tunduda nii, et Washington tõttab lihtsalt Iisraelile appi. Kuid nagu Rubio ütles, on tegelik olukord palju laiem kui see. Arvestades nurinat Trumpi administratsiooni rahvusvahelise õiguse rikkumiste üle rahvusvahelises kriminaalkohtus. Liikmesriigid, Ameerika relvajõudude huvid, Ameerika president ja teoreetiliselt iga suurem valitsusametnik on otseselt seotud. Rubio selgitas täpselt, mis on kaalul oma arvamusartiklis. Sõdurid, politseinikud, piirivalvurid ja valitud ametnikud kõik veetakse juhuslike riikide kohtunike ette üle kogu maailma ja mõistetakse süüdi. Rahvusvaheliste seaduste alusel, millele ameeriklased ei ole nõusolekut andnud ega mida nad ei kontrolli. Kui me jääme tegevusetuks, ütles ta, on nad kõik välismaiste kohtunike meelevallas. Tuhandete kilomeetrite kaugusel, pidevas süüdistuse ja isegi vangistuse ohus, niinimetatud kuriteo eest, oma riigi kaitsmise eest. See ei ole tegelikult hüpoteetiline olukord. Rahvusvahelise kriminaalkohtu uurimine Ameerika vägede väidetavate tegude kohta Afganistanis on tehniliselt endiselt avatud. Esmakordselt lubati seda 2020. aastal. Ja mis puudutab tulevikku, siis pärast seda, kui USA merevägi ründas sel aastal Venezuela narkolaeva, ütles üks inimõiguste juht avalikult, et see rünnak oli sama teguviis, mille eest rahvusvaheline kriminaalkohus on juba süüdistanud Filipiinide presidenti Dutertet. Kahtlusaluste tapmine ilma kohtuprotsessit. Venezuela on rahvusvahelise kriminaalkohtu liikmesriik ja see võib võimaldada kohtul väita, et tal on seal Ameerika tegevuse üle jurisdiktsioon. Sama loogika kehtib operatsiooni kohta, millega Nicolas Maduro ise sealt välja toodi. Inimõiguste juristid on juba välja pakkunud idee, et ka see kuulub kohtu jurisdiktsiooni alla. Rubio argument rahvusvahelise kriminaalkohtu vastu põhineb Ameerika suveräänsusel ja see ongi peamine argument, mida Ameerika ametnik peaks esitama. Aga ma tahaks lisada, et see ei ole ainus argument ja tõenäoliselt ei peakski olema, sest pelgalt suveräänsus ei veena kedagi, kes juba usub, et ülemaailmne valitsemine on vastus maailma probleemidele. Sa astud vastu sellele, mida mõned nimetavad reeglitel põhinevaks rahvusvaheliseks korraks. Ja see tähendab, et ICC ning teiste institutsioonide aluseks on laiem kultuur, mida tuleb muuta, kui soovid pikaajalist muutust saavutada. See on kultuur, mis usub nende institutsioonide õigsusesse ja õiglusesse, mis peab Nürnbergi protsesse ajalooliseks ja katartiliseks korrektiiviks. Pärast holokausti ja näiteks tänapäeval Euroopas peetakse natsionalismi maailmasõdade süüdlaseks, samas kui üleilmne valitsemine on selle lahendus. Nii et see ei ole lihtne ülesanne, mille härra Rubio on ette võtnud, ja ma arvan, et siin on tõenäoliselt vaja palju veenmist lisaks otsestele diplomaatilistele vahenditele. Ja USA ei ratifitseerinud kunagi oma liikmelisust ICC-s ega ka Iisrael, kuid Kanada, Itaalia, Ühendkuningriik, Prantsusmaa ja teised riigid tegid seda. Ja tegelikult on neil riikidel praegu kohtus kohtunikud. Nii et sa pead suutma näidata, et maailm on tegelikult parem koht, õiglasem koht ilma ICC-ta. Ja sul peab olema hea vastus kõige raskemale küsimusele, mille keegi sulle esitab, nimelt. Kui mitte ICC,
siis mis saab järgmisel korral, kui maailm peab peatama järgmise Miloševići? See küsimus väärib omaette osa või isegi mitut ja me jõuame selleni. Aga täna tahame esitada kitsama, kuid siiski olulise seisukoha, mis ei nõua, et sa selle probleemi kõigepealt lahendaksid. Isegi inimesed, kes ei suuda ette kujutada maailma ilma rahvusvahelise kriminaalkohtu mingisuguse versioonita, peaksid siiski suutma tunnistada, et just see konkreetne institutsioon on läbi kukkunud, juba ainuüksi oma senise tegevuse põhjal. Seda kohut tuleks pidada farsiks, tragöödiaks või mõlemaks. Ja teiseks, võib-olla veidi vastuolulisemalt, räägin ma laiemast erinevusest seaduse ja õigluse vahel ning sellest, kuidas selline kohus ei paku kumbagi. Alustame siis senise tegevusega. Ajalooliselt on see kohus valinud lihtsama tee. Peaaegu veerand sajandit, ligi 200 miljonit eurot aastas ja umbes 900 töötajaga. Kohtu enda veebileht teatab, et neil on 13 süüdimõistvat otsust, 4 õigeks mõistmist ja 8 süüdistatavat, kelle juhtumid lihtsalt lõppesid, sest nad surid enne, kui keegi jõudis otsuseni. Ja see hõlmab Muammar Gaddafit, kellele esitati süüdistus 2011 aastal ja kes suri mõne kuu jooksul, ning Hamasi sõjalist juhti Mohammed Deifi, kelle juhtum suleti ametlikult eelmisel aastal just sel põhjusel. Enamik süüdimõistmistest puudutas Aafrika sõjapealikke ja sõjaväelisi juhte. Tegelikult oli suure osa oma ajaloost rahvusvahelise kriminaalkohtu menetluses sisuliselt ainult Aafrika juhtumid. Ja eelmisel septembril lahkusid Burkina Faso, Mali ja Niger koos, nimetades kohut neokoloniaalseks rõhumisvahendiks. Gambia nimetas seda kunagi otsekohesemalt rahvusvaheliseks valgete kohtuks. Aafrika Liit kutsus ametlikult üles Aafrika riikide massilisele väljaastumisele juba 2017 aastal. Nüüd, kui kohus otsustas oma taset tõsta ja enda asjakohasemaks muuta, ebaõnnestus see. Kui hakati tegelema Venemaa-Ukraina sõjaga, andis kohus 2023 aasta märtsis välja vahistamismääruse Putini suhtes ning hiljem ka mitmete teiste Vene ametnike suhtes. Aga loomulikult pole see tegelikult midagi muutnud. Putin lendas Mongooliasse, mis on ISISi liikmesriik ja on seaduslikult kohustatud ta vahistama, kuid ta lahkus sealt vabalt. Ta kohtus Trumpiga eelmisel aastal Anchorage'is. ÜRO peasekretär ise istus temaga BRICS-i tippkohtumisel maha, hoolimata ÜRO enda poliitikast mitte suhelda ICC tagaotsitavatega. Ja Venemaa on loomulikult sellest ajast peale asunud rünnakule, mõistes ICC prokuröri ja 8 ICC kohtuniku tagaselja süüdi Vene kodanike ebaseaduslikus süüdistamises ning määrates neile kuni 15-aastased vanglakaristused. Alles siis, kui vaatate selle masendavat ajalugu, saate edasi liikuda täiesti uskumatu kallutatuse juurde, mida ICC on üles näidanud Iisraeli puudutavates küsimustes. Nagu professor Jevgeni Kontorovitš seda kirjeldab, on ICC puhul tegemist kohtuga, millel puudub jurisdiktsioon ja mis uurib kuritegusid riigis, mida tegelikult olemas ei ole. Kuriteod, mida pole kunagi toime pandud. Seega peate mõistma, kuidas juhtum Iisraeli vastu üldse ICC-sse jõudis, arvestades, et Iisrael ei ole ICC liige ja Palestiina riik, kes Iisraeli kohtusse kaebab, ei ole tegelikult riik. Alates 2009. aastast üritas Palestiina omavalitsus korduvalt saada ICC-d avama juhtumit Iisraeli vastu, kuid see lükati tagasi, sest neil puudub, ja muide siiani puudub, määratletud territoorium ning seetõttu ei ole tegemist riigiga. Mahmoud Abbas ütles 2011 aastal ajalehele The New York Times oma sõnadega, et Palestiina omavalitsuse eesmärk oli muuta konflikt rahvusvaheliseks õiguslikuks küsimuseks. See tähendab, et ta ei olnud sugugi rahu poole suunatud ega püüdnud kindlasti inimõigusi kaitsta. Mis siis muutus aastate 2009 ja praeguse vahel? 2012 aastal tõstis ÜRO Palestiina staatuse mitteliikmest vaatlejariigiks, hoolimata sellest, et tal puudusid kindlad piirid. Ja ÜRO õigusnõunik otsustas sisememos, et sellest piisab, et Palestiina omavalitsus saaks Palestiina riigina lepinguid ratifitseerida. Noh, kas poleks arvanud? Kuid 2015 aastaks oli rahvusvaheline kriminaalkohus aksepteerinud Palestiina ühinemist Rooma statuudi osalisriigina. Ja siis koos, tegutsedes oma enda reeglite vastu, laiendas oma jurisdiktsiooni tagasiulatuvalt, et hõlmata Iisraeli tegevust juba enne seda, kui niinimetatud riik oli lepinguga liitunud. Nii avati 2021 aastal Iisraeli suhtes täielik uurimine. Tulemus lõpuks 24. novembril on see, mida me teame.
Vahistamismäärused Netanyahu ja Galanti suhtes, lisaks määrused 3 Hamasi juhile, kes olid sisuliselt juba surnud selleks ajaks, kui keegi üritas neid kätte toimetada. Nii palju siis protsessi õigluse ja läbipaistvuse kohta. Nüüd, veel üks punkt, mille professor Kontorovitš välja toob ja mis süvendab kallutatuse süüdistust, on see, et võib vaadata Rahvusvahelise Kriminaalkohtu silma kinni pigistamist Iraani suhtes, kes tulistas sel aastal Iisraeli pihta üle 400 raketti, tabades peaaegu eranditult tsiviilsihtmärke. Sealhulgas piirkonnas, mida kohus peab Palestiina riigiks. Omaenda teooria kohaselt peaks kohtul olema selle sõjakuriteo üle jurisdiktsioon. Kohus on muidugi jäänud väikseks ka Iraani rünnakute osas. Tapeti meremehi Marshalli saarte lipu all sõitvatel laevadel Pärsia lahes. Kuigi ta kulutas 7 aastat Iisraeli jälitamisele üheainsa Komooride lipu all sõitva laeva pärast, mis oli seotud 2010. aasta Gaza laevastiku rünnakuga. Nii palju siis Rahvusvahelisest Kriminaalkohtust ja maailma rahust. Põhimõtteliselt pole see institutsioon sugugi särav eeskuju väärtustest, mida ta väidetavalt maailmas esindada püüab. Ja see on enne, kui jõuame peaprokuröri vürtsika afäärini. Peaprokurör ise, Karim Khan, on praegu ametist kõrvaldatud ja tõenäoliselt vallandatakse pärast seda, mis näib olevat olnud sobimatu seksuaalne käitumine alluva suhtes. Kuna me edastame otseülekannet Jeruusalemmast, tahame anda teile ka Iisraeli vaatenurga sellele teemale. Iisraelil on muidugi olnud alates Rahvusvahelise Kriminaalkohtu loomisest põhjendatud skepsis selle kallutatuse suhtes ning üldiselt keeruline suhe rahvusvaheliste institutsioonidega. Neid peetakse olulisteks foorumiteks, kuid seda vaadet saadab tugev, õigustatult välja teenitud skepsis nende koosseisu kallutatuse suhtes. Ja radikaalsete läänevastaste ja Iisraeli vastaste vabaühenduste ülemäärane mõju, kes loovad vale ideoloogilisi narratiive, mis demoniseerivad juudi riiki. Pole ime, et 2025 aasta Pew uuring näitas, et 20 iisraelasest suhtuvad ÜRO-sse ebasoodsalt, lausa. See oli kõige negatiivsem hinnang, mille Pew leidis kõigi 25 küsitletud riigi seas, isegi madalam kui Ameerika Ühendriikides. Ja ma kujutan ette, et kui seda küsitletaks, oleks Rahvusvahelise Kriminaalkohtu hinnang veelgi madalam. Ja mingis mõttes viib see meid tagasi ideede küsimuse juurde, millest tahan tuua Iisraeli näiteks. Olgu, millised on mõned kultuurilised eeldused, mis on Rahvusvahelise Kriminaalkohtu aluseks ja mida tuleks käsitleda? Selleks, et luua laiem konsensus selle institutsiooni nii-öelda laiali saatmise ümber ja tagada, et seda tulevikus lihtsalt uuesti ei kloonitaks. Kas me siis ei tahagi mingit globaalset valitsemist, mis teeb ühe selle versiooni sobivaks ja produktiivseks ning teise problemaatiliseks? Näete, siin on palju, mida käsitleda, aga minu arvates on selle arutelu keskmes üks põhiline eksiarvamus. See on seaduse ja õigluse segiajamise küsimus, mis on võtmetähtsusega nende institutsioonide legitiimsuse üle mõtlemisel. Teate, õiglus ja seadus ei ole ega pole kunagi olnud üks ja seesama. Õiglus on moraalne ideaal. Seadus aga on loodud kui ühiskondliku korra tööriist ja valitsetavate nõusoleku väljendus. Seadus võib olla õiglane või ebaõiglane ning selle tulemused võivad üksikisikute puhul olla õiglased või ebaõiglased. Üks viis, kuidas me piirame seaduse ja õigluse lahknevust, on keskendumine protsessile, läbipaistvusele, etteaimatavusele ja võrdsele rakendamisele. Rahvusvaheline Kriminaalkohus ebaõnnestub kõigis neis aspektides. Ja kui sa võtad ära protsessi, jurisdiktsioonireeglid, neutraalse foorumi, läbipaistvuse, etteaimatavuse, siis jääb alles vaid kellegi arvamus ja haamrilöök. Nüüd tunnete viisel ja avalik arvamus seda lahknevust, kui vaadata ÜRO, Rahvusvahelise Kohtu ja Rahvusvahelise Kriminaalkohtu kohutavat ajalugu. Aga mis puudutab Iisraeli intellektuaalset elu, mis peegeldab palju enam Ameerika ja Euroopa Akadeemia kultuuri, siis seal on tegelikult olnud väga jäik ja formalistlik vaade rahvusvahelisele õigusele ja institutsioonidele, kes väidetavalt seda esindavad. Ma lähen isegi sammu kaugemale ja ütlen end nii siseriiklikus kui ka rahvusvahelises kontekstis. Juba ainuüksi see, et kohtunikuna tegutsedes teeb ta määruse või esitab arvamuse, annab sellele esmapilgul legitiimsuse. Korduvalt ja korduvalt Iisraeli õigussüsteemis. Seega eksisteerib skepsis nende institutsioonide suhtes ja selle suhtes, kui hästi nad esindavad neid väärtusi, mida nad väidavad esindavat, ka õigussüsteemis, kuid palju-palju väiksemas ulatuses kui ülejäänud Iisraeli ühiskonnas. Iisraeli enda ülemkohus on aastakümneid põiminud rahvusvahelist õigust otse oma sisemiste otsuste hulka, mis puudutavad humanitaarabi Gazale,
tegutsemisreegleid ja asunduste seaduslikkust. Samal ajal asetades end riigi viimase ausa kaitse rolli sellesama süsteemi vastu, mille sõnavara ta on omaks võtnud. Rahvusvahelise õiguse lõimimine Iisraeli õigusesse näib olevat osaliselt tingitud tõelisest maailmavaatelisest ühtsusest, osaliselt hirmust rahvusvaheliste tagajärgede ees ning osaliselt võimalusest kasvatada õigussüsteemi enda sisemist võimu. Aga mängus on ka see lihtsam halb mõte, et õigusinstitutsioonidel on ainuõigus õiglust mõista ja jagada. Vähesed asjad väljendavad seda segadust minu jaoks paremini kui kohtunik Aharon Baraki esialgne rahvusvahelise kohtu arvamus aastal 2024. Oma arvamuses oli kohtunik Barakil, kes tegutses Iisraeli ad hoc kohtunikuna, täielik võimalus teha seda, mida tegi Uganda kohtunik selles kohtuasjas. See oli otsus, et kogu kaebus, milles väideti, et Iisrael paneb Gazas toime genotsiidi, jääb kohtupädevusest välja. Poliitiline vaidlus, mis on maskeeritud juriidiliseks vaidluseks, ega sobi üldse kohtulikuks lahendamiseks. Baraki ei kasutanud seda võimalust. Ta hääletas enamusega 2 meetmest poolt ja 4 vastu ning kirjutas, et tema juhiseks polnud mitte tema valitsus, vaid midagi sellest kõrgemat. Mind määras ametisse Iisrael, kirjutas ta. Ma ei ole Iisraeli agent. Ta jätkas, öeldes, et tema ainus kompass oli moraali, tõe ja õigluse otsimine. Teisisõnu, kohus, kellel tema arvates polnud tegelikku pädevust kohut mõista suveräänse riigi ellujäämissõja üle, oli siiski tema silmis legitiimne foorum sõja moraalsete hinnangute andmiseks. Ja tema arvates on just kohtunik see, kes suudab nende küsimuste üle otsustada, sest ainult tema on ainulaadselt moraalselt häälestatud. Ma ei taha kuidagi pisendada õigusemõistmise põhiolemust ega õiglustunnet või vajadust, et headus võidaks kurjuse üle. Aga see hüpe, et minna sellest ühisest soovist ülemaailmse kohtu või ka tugeva siseriikliku kohtu soovini, kus poliitilise tegevuse reeglid on liiga paindlikud, on liiga suur samm. Inimesed tahavad ikka ja jälle kohut, mis oleks tavapärasest poliitikast kõrgemal, et mõista õigust, mis tundub puhas ja lõplik ning mida ei mõjuta omakasu. Paneel maailma parimatest õigusteadlastest, kes otsustavad inimkonna nimel, mis on õige ja vale, olles kõrgemal piiride ja valimiste räpasest maailmast. Aga iga seni loodud selle idee versioon laguneb ühtemoodi. Tagajärgedest kaugenemine viib ka vastutusest kaugenemiseni. Loomulikult on kogu selle teema juures viimane eksimus. Kas USA täidab tegelikult oma lubaduse laiali saata? Ja kuidas see tegelikult välja näeb, näete? USA on juba alates esimesest Trumpi ametiajast rahvusvaheliste institutsioonidega edasi-tagasi laveerinud. Ja kuigi ta pole siin kunagi liige olnud, tühistatakse vähemalt osa kehtestatud meetmetest kindlasti, kui kampaania ei õnnestu selle presidendi ameti lõpuks. Pea meeles, et Trump tõmbas USA maailma terviseorganisatsioonist välja ja Biden viis USA sinna tagasi. Trump tõmbas USA Pariisi kokkuleppest välja, Biden liitus sellega uuesti, Trump lahkus 2018. aastal ÜRO Inimõiguste Nõukogust ja Biden liitus ka sellega uuesti. Trump muidugi, kui ta alustas oma teist ametiaega, tõmbas USA nendest foorumitest taas välja. Mis võiks seekord selle otsuse püsima panna? See on Välisministeeriumi ülesanne lahendada ja ma loodan, et see hõlmab ka mõningaid argumente, mida me täna arutasime. Vahepeal arvan, et enamik iisraellasi leiab end selles olukorras.